Minglava Kalero, the Chekutini Timi Jauyaro, Grade 10 English Chapter 2 Literature, so that the Gansali Vipare. The Chero Samapakima pre-reading so Papakin to Swinu Halu Chero in Swinu. Number 1, do you love reading? Number 2, is reading one of your hobbies? Number 3, name an English story you have read. Number 4, name a Myanmar story you have read. Okay, here number 1 go Number 1, do you love reading? Sapayara ko teknitat matala. Number 2, it's reading one of your hobby. Sapachindi te wadana taku pitpatala. Number 3, name an English story you have read. Ko papu de English sa pongni ni te poku name taku pyo pya pi ba. Number 4, name a Myanmar story you have read. And aro tamiru papu ye Myanmar pongni ni te poku ye name ni ko pyo pya pi ba. Okay, hope aku sabai liu sabai tilayang, no? Read the passage. The English word literature comes from the Latin word literatura, which means writing. Thus, we may assume that there are no literature until people could write. However, we cannot say that every and any piece of writing is literature. For instance, no one could call a recipe for coconut rice literature. Neither could one call the directions on the bottle of medicine literature. An English word's literature. English ဘာသာစကားလေး literature စာပေဆိုတဲ့စကားလေးဘယ်ကလာလဲဆိုရင် come from the Latin word Latin ဘာသာစကားဖြစ်တဲ့ literatura ဆိုတဲ့စကားလုံးလေးကလာတယ် which means သူ့ရဲ့အဓိပ္ပာယ်လေးကတော့ writing ဟုတ်နော်ရေးသားခြင်းဖြစ်ပါတယ် Thus, we may assume that there is no literature until people could write. The writing လို့ဆိုတဲ့ဟောအဲ့ဒါဟာဒီ literature ဆိုတဲ့စာပေလေးဟာလူတွေစာမရေးခင်ချိန်မှာပေါ်လာတာတော့မဟုတ်ဘူး However, we cannot say that every and any piece of writing is literature. အဲ့လိုဆိုတော့ညာလေစာရေးတိုင်းရော literature ဟုတ်သလားစာပေဟုတ်သလားအဲ့လိုလည်းမခေါ်နိုင်ဘူးတဲ့ For instance, no one could call a recipe for coconut rice literature. ဥပမာအုတ်ထမင်းချက်နေရေးထားတဲ့စာအုပ်တော့ကိုစာပေလို့ခေါ်လို့ရလား သူကတော့ဒါဟင်းချက်နေစာအုပ်ပဲဖြစ်မယ်စာပေတော့မဖြစ်နိုင်နော် Neither could one call the directions on the bottle of medicine literature ဥပမာတချို့ဆေးဘူးမှာရေးထားတယ်တစ်နေ့တစ်လုံးတောက်ပါတစ်နေ့နှလုံးတောက်ပါဘယ်နှကြိမ်တောက်ပါလို့ရေးထားတဲ့ဟာလေးက literature လားစာပေနဲ့ဆိုင်တာစာရေးထားတာဆိုတော့ညာလေအဲ့ဒါကိုကြောက်လေ literature လို့မခေါ်ပြန်ဘူးတဲ့ Okay, Hopi, let's go on to another paragraph. To put it simply, for a piece of writing to be recognized as literature, it must have a lasting effect on the reader in such a way that the reader would want to read on and again too. A writer of a piece of literature may be compared to a painter. A painter chooses and uses colors carefully to get a beautiful painting. To put it simply, for a piece of writing to be recognized as literature, အပိုင်းအစလေးစာရေးထားတဲ့အပိုင်းအစလေးတစ်ခုစာပေလို့လူပညာကြောက်တဲ့စာပေတစ်ခုလို့အတိအမှတ်ပြုတော့သူ့မှာဘာရှိရမလဲ It must have a lasting effect ဆိုတာဒီချေတို့ဖတ်လိုက်တိုင်းတတပြန်ပြီးတွေးတောလို့ရမယ်အချက်မျိုးသူ့မှာရှိရမယ် On the reader in such a way that the reader would want to read on and on ဥပမာထပ်ခါဖတ်ချင်တာအောင် and again too ခဏဖတ်ချင်တာအောင်ဆွဲတဲ့ဝတ္ထုမျိုးလေးဖြစ်ရမယ်စာပေပေါ့နော်ဝတ္ထုလည်းမဟုတ်စာပေဖြစ်ရမယ် A writer of a piece of literature may be compared to a painter ဥပမာတချို့ကဒီစာပေကိုရေးတဲ့စာရေးဆရာကိုဘယ်ဟာနဲ့နှိုင်းပြလို့ရှိလဲဆိုရင်
Bajisiane kainang piaru nishiba. Here, a painter chooses and uses color. Painter ka, tu a jade a young Jamian shadow like me. Tua a young beha tomle belogo, dreamless route to tabo, a young repidoma, to get a beautiful painting. Okay, not la pare, but you got a shapian, to a rich and nyai a dome, no? The cherry aside, sapi yere lut, jade the yauko, volone 90 sheets. ပကြီးဆွဲတဲ့အမှုပညာရှင်တစ်ယောက်အနေနဲ့တခြားစွာရေးပြီးတော့မှလှပသောပုံလေးကိုဖန်တီးတဲ့ဘလူနဲ့ပဲနှိုင်းလို့ရှိပါတယ်တဲ့ Now, similarly, a writer of a piece of literature chooses and uses his words carefully to turn out a piece of writing that will make his reader wish to read on and even again and again. Similarly, Tony Tuzuabe, a writer of a piece of literature, chooses and uses his words. သူကသူ့ရဲ့စီစကလုံးရွေးချယ်မှုဒီစကလုံးကိုဘယ်နေရာမှာသုံးရမလဲဆိုပြီးတော့မှသူ carefully to turn out a piece of writing ဟုတ်နော်သူ့ရဲ့စာပေကောင်းတစ်ခုဖြစ်အောင်သူဟာဘယ်စကလုံးလေးကိုရွေးရမလဲဘယ်စကလုံးလေးကိုဘယ်နေရာမှာဘလို့ကောင်းအောင်ထည့်ရမလဲဆိုရအားလေးကိုရွေးရတယ် that will make his reader wish to read on and on ဒါမှလည်းစာဖတ်တဲ့လူကစိတ်ဝင်စားပြီးတော့မှဒီရဲ့စာကိုဆက်ပြီးတော့မှဖတ်ချင်လာမယ် and even again and again ထပ်ခါလည်းထပ်ဖတ်ချင်လာလိမ့်မယ်တဲ့ဟုတ်ပြီနော်ဒါကစာပေကိုရေးတဲ့စာရေးဆရာတယောက်ကပြုလုပ်ရတဲ့ဟာလေး Next one another important point to note is that every literate nation has literature of its own literature as a field of study is made up of three subjects prose poetry and drama okay noနောက်တစ်ခုကြည့်အောင် another important point to note တခြားတော့နောက်ထပ်မှတ်ဖို့အရေးကြီးတဲ့အချက်တစ်ခုရှိသေးတယ် is that every literate nation ပညာတတ်တဲ့နိုင်ငံတစ်ခုမှာ has literature of its own သူ့နိုင်ငံရဲ့စာပေဟာသူ့ဟာသူကိုရှိပြီးသား literature is a field of study literature စာပေဆိုတာကသင်ယူမှုတစ်ခုပဲ is made up of three subjects သူ့မှာဘာလုပ်ထားလဲဆိုရင်ဘာသာသုံးခုနဲ့ပေါင်းထားတယ် prose တချို့မြန်မာလိုဆိုရင်စကားပြေလို့ခေါ်တယ် poetry ကဗျာ and drama ပြဆက်နော်အဲ့သုံးခုနဲ့ဖွဲ့စည်းထားပါတယ်တဲ့ prose prose ကဘာလေးလဲဆိုကြည့်အောင်စကားပြေဟုတ်ပြီနော် this is a kind of free straightforward writing there are no restrictions on the number of words or syllables as there are in poetry that letters, essays, articles, biographies, short stories, and novels are all pieces of prose. Wuthering Heights by Emily Bronte, Pride and Prejudice by Jane Austen, and For Whom the Bell Tolls by Ernest Hemingway are well-known novels. They are all pieces of prose. Okay, now prose was This is a kind of free, straightforward writing. ဟုတ်ပြီနော် free ဆိုတာသူ့မှာကန့်သတ်ချက်မရှိဘူးကိုရေးချင်တဲ့အကြောင်းအရာကိုတက်မှတ်စွာရေးလို့ရတဲ့ဟာမျိုး straightforward နေတဲ့ဘယ်လိုရေးလို့ရတယ်ကိုယ်ဝိုက်ပြီးသွားကြရမလို့လို့ပြောတာဟုတ်ပြီနော်သူအဲ့လိုမျိုးရေးတဲ့ဟာ there are no restriction သူ့မှာသတ်မှတ်ချက်လည်းမရှိဘူး on the number of words စကားလုံးဘယ်နှလုံးပဲသုံးရမယ်ဆိုတဲ့သတ်မှတ်ချက် or syllable အတန်ဘယ်နှတန်ပဲသုံးရမယ်ဆိုတဲ့ syllabus တွေ much as they are in poetry ဥပမာကဗျာမှာလို့တချို့ကာယံလေးထည့်ရတာလို့ဒီစာကြောင်းမှာဘယ်နှကြောင်းပဲပါရမှာလို့အတန်ဘယ်နှတန်ပဲပါရမှာ prose မှာမရှိဘူးတဲ့ that's letters essays မတချို့စာပို့စာရေးတဲ့ဟာတွေ essay ဆိုတာစာစီစာကုန်းရေးမယ် articles စောင်းပါရေးမယ် biographies ဥပမာကိုရေးရာဇဝင်လူတယောက်ရဲ့ကိုရေးရာဇဝင်ကို biography လို့ခေါ်နော် and then short stories ဥပမာပုံမြင်အတိုလေးတွေ and novels ဝတ္ထု are all pieces of prose ဆိုတာသူဒီဟာတွေအကုန်လုံးဒီ prose ရဲ့အပိုင်းစာလေးတွေပဲတဲ့စကားပြေရဲ့အပိုင်းစာလေးဖြစ်ပါတယ် Wuthering Heights by Emily Bronte Wuthering Heights မြန်မာလိုလေထန်ကုန်းလို့ခေါ်တယ် by Emily Bronte သူရေးခဲ့တယ် Pride and Prejudice by Jane Austen အတ္တနဲ့မာနဆိုတဲ့ဝတ္ထု by Jane Austen ရေးခဲ့တယ် and For Whom the Bell Tolls by Ernest Hemingway ကရေးခဲ့တဲ့စာအုပ်တွေက are well-known novels တကယ့်နာမည်ကြီးဝတ္ထုတွေ
They are all pieces of prose. Dari alonga sakapiri. Next one, poetry. Kapya. Poetry is sometimes defined as literature in verse. Depending on the type of poem, the poet has to follow certain rules such as the number of syllables to a line, the number of lines to a stanza, the pattern of rhymes and rhythm to maintain, etc. For instance, a sonnet is a poem that has 14 lines and a particular pattern of rhymes. Poetry, Poetry is sometimes defined as literature in verse. Verse or depending on the type of poem. The poet has to follow certain rules. ဥပမာတချို့ရေးသားတဲ့ကြပြအမျိုးအစားပေါ်မူတည်ပြီးတော့မှဒီကြပြဆရာကသူမဖြစ်မနေလိုက်နာရမယ့်စီကံချက်တွေရှိတယ်။ Adds the number of syllables to a line. Or syllables ဆိုတာဘယ်နှတန်လဲဥပမာ watermelon ဆိုရင် 4 syllable အဲ့လိုအတန်အတွက်ဘယ်နှလုံးပဲရှိရမယ်ဆိုတဲ့ဟာ the number of lines to its stanza ကြပြစာပိုက်တစ်ပိုက်မှာဘယ်နှကြောင်းပဲရှိရမယ်ဆိုတဲ့ကန့်သက်ချက် the patterns of rhymes and rhythm to maintain ဥပမာသူ့ရဲ့ rhyme နဲ့ rhythm ကိုဘယ်လိုပုံစံမျိုးထည့်ရမယ်ဆိုတဲ့ pattern တွေကသူ့မှာသတ်မှတ်ချက်ကိုကြပြမျိုးစားပုံမူတည်ပြီးရှိပြီးသားတဲ့ For instance, a sonnet is a poem that has 14 lines and a particular pattern of rhyme. Sonnet ဆိုတဲ့ကြပြလေးမှာဆိုလို့ရှိရင် 14 lines 14ကြောင်းပဲပါတယ် and a particular pattern of rhymes သူ့မှာထည့်ရမယ့် rhymes တွေကလည်းသတ်မှတ်ချက်နဲ့ပါပြီးသားတဲ့ Okay, no? Now let's carry on to the next one. A limerick, on the other hand, is a humorous poem with 5 lines and its own rhyming scheme. Lyrical poems, another variety, express the poet's thought and feeling about something such as love, beauty, death, etc. For instance, Daffodils by William Wordsworth, Song by Christina Rossetti, and The Light of Other Days by Thomas More are famous lyrical poems. A limerick, limericks are about on the other hand, is a humorous poem with 5 lines and its own rhyming scheme. And its own rhyming scheme. So, a lyrical poem, another variety expresses the poet's thought, the poet's thoughts. သူကဘာပြောကြပြဆရာရဲ့စဉ်းစားမှုကိုတွေးခေါ်မှုသူရဲ့ခံစားချက်တွေကိုဖော်ကျူးတဲ့ကြပြဖြစ်တယ် Things about something such as love အချစ်နဲ့ပတ်သက်တာ beauty အလှတရားနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာ death တည်ခြင်းတရားနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာတွေကိုမှသူတို့ကဖော်ကျူးလေးရှိတယ် For instance, Daffodils by William Wordsworth ဥပမာအနေနဲ့ဆိုရင် Daffodils ကျွန်တော်ဖတ်ဆောင်တယ်မှာပါတယ် William Wordsworth ရဲ့ Song by Christina Rossetti Songs ဆိုတဲ့ကြပြလေး and The Light of Other Days by Thomas More are famous lyrical poems ဒါတွေကဒီနာမည်ကြီးတဲ့ lyrical poems တွေ Next one, drama ပြဆက် Sometimes some writer write stories in the form of a play which is to be performed on a stage of a theater or presented as a radio or television program. Such plays are known as drama. There are 3 kinds of drama: comedy, tragedy, and tragicomedy. Drama. Sometimes some writer writes story in the form of a play. တချို့စာရေးဆရာတွေကပုံမြင်ကိုပဲသူတို့ကပြဆက်အနေနဲ့ရေးလေးရှိတယ် which is to be performed on the stage of a theater. ဥပမာတချို့ရေးတဲ့ပြဆက်ဆိုရင်ဒီ stage ပေါ်မှာလည်းသူကစကားအပြောဆိုရင်လည်းပြဆက်အနေနဲ့ပြဆက်ခမ်းမှာကပြလို့ရတယ် or presented as a radio ရဲ့ဇလံပေါ်မှာနားဆင်စရာဆိုတဲ့ဇလံအနေနဲ့လည်းသူကလုပ်လို့ရတယ် or television program or TV မှာလည်းသူကဇလံပိုင်းအနေနဲ့လည်း program ကိုပေးလို့ရ television program ဆိုတာ TV အစီအစဉ်နဲ့လည်းထည့်လို့ရတယ် such plays are known as drama ဒီပြဆက်တွေအကုန်လုံးပါခေါ်လဲ drama လို့ခေါ်တယ် there are 3 kinds of drama မှာ 3 မျိုးရှိတယ် comedy ဟာတာ
tragedy ဝမ်းနည်းစရာနဲ့အဆုံးသတ်သွားတယ်ဟာ and then tragic comedy ဟာတာလည်းပါတယ်ဝမ်းနည်းစရာလည်းပါတယ်နှစ်ခုလုံးပါတယ် tragic comedy ဆိုတဲ့အမျိုးအစား so drama မှာသုံးမျိုးရှိပါတယ်တဲ့ A comedy is a play that is amusing and it makes people laugh. In such a play, the characters may be amusing or the event may be amusing or both are amusing. As You Like It and A Midsummer Night's Dream are well-known comedies written by William Shakespeare. Comedy ဆိုတဲ့ဟာတာ it's a play that is amusing. အရမ်းကြီးရတယ်တဲ့ကြီးရတဲ့ဟာတာနော်ထားတဲ့ဟာ It makes people laugh. လူတွေကိုပြုံးစေတယ်ပြုံးရင်မောစေတယ် In such a play, the character may be amusing. အဲ့လိုပြဆက်တွေမှာတရုပ်ဆောင်တဲ့ character တွေကလည်းရေးရတာလည်းဖြစ်နိုင်တယ် Or the events may be amusing. သူ့ရဲ့အကြောင်းအရာကလူတွေကိုရင်မောစေရလည်းဖြစ်နိုင်တယ် Or both are amusing. နှစ်ခုလုံး character မှာဇက်ဆောင်ရောဇက်လန်းရောရေးစရာဖြစ်တာလည်းဖြစ်နိုင်တယ် As You Like It ဆိုတဲ့ပြဆက်ရဲ့ A Midsummer Night's Dream, a well-known comedy written by William Shakespeare. ဒီစာအုပ်နှုတ်က William Shakespeare ရေးခဲ့တဲ့နာမည်ကြီးတဲ့ဟာတာပြဆက်တစ်ခုပဲတဲ့ A tragedy is a play that has a very sad ending. Such a play usually tells about the heroic struggle and the downfall of the main character. Shakespeare's Macbeth and Julius Caesar are famous tragedies of English literature. So is Romeo and Juliet. A tragedy is a play. Tragedy ဆိုတာပြဿနာတစ်ခုပဲ has a very sad ending. အရန်ကိုဝမ်းနည်းစရာကောင်းတဲ့အဆုံးသတ်နဲ့ပြီးဆုံးသွားတဲ့ပြဿနာလေးပါ Such a play usually tells about the heroic struggle. ဒီလိုမျိုးပြဿနာတွေမှာဘာပါလေးရှိလဲဆိုရင်သူရဲကောင်းဆန်သောရုန်းကန်လှုပ်ရှားရမှု and the downfall of the main character တကယ် main character ပြဿနာရဲ့မင်းသားလည်းဖြစ်မယ်မင်းသမီးလည်းဖြစ်မယ်ကြာဆုံးသွားတဲ့ဟာကိုပြတဲ့ဟာ Shakespeare's Macbeth Shakespeare ရေးတဲ့ Macbeth ဆိုတဲ့ဝတ္ထု a play and Julius Caesar ဆိုတဲ့ play are famous tragedies of English literature တကယ် English စာပေမှာအရန်ကိုနာမည်ကြီးတဲ့ဝမ်းနည်းစရာနဲ့အဆုံးသတ်တဲ့ပြဿနာပါပဲ So is Romeo and Juliet Romeo နဲ့ Juliet ဆိုတော့ငယ်ငယ်လေးကြားဖူးခဲ့တဲ့နာမည်အဲ့ဒီဟာဒီလေပြဿနာဒီလေတကယ်ဝမ်းနည်းစရာနဲ့အဆုံးသတ်တဲ့ပြဿနာပဲတဲ့ A tragic comedy is a type of play that is both sad and amusing. The Winter's Tales and The Tempest are well-known Shakespeare's tragicomedy. Tragicomedyဆိုတာက it's a type of play သူလည်းပြဿနာပဲ that is both sad and amusing. ဝမ်းနည်းစရာလည်းပါတယ်ဟာတာလည်းပါတယ်တဲ့ The Winter's Tale Winter's Tale ဆိုတာစာအုပ်ရဲ့ At The Tempest are well-known Shakespeare tragicomedy. Shakespeare ရေးခဲ့တဲ့တကယ်နာမည်ကြီးတဲ့ဟာတာနဲ့ဝမ်းနည်းစရာကောင်းတဲ့အားတွေပါတဲ့ပြဿနာတစ်ခုပါပဲတဲ့ When a novel or a poem or a play is one of highest quality, it becomes a classic. That's classic in literature are novels, poems, and plays that are of top quality. They are pleasurable to read at any time, and they have enduring culture value. When a novel or poem or a play is one of the highest quality, အရန်ကိုကောင်းတဲ့စာပေတစ်ခုမဟုတ်ဝတ္ထုတစ်ပုဒ်ကြပြတစ်ပုဒ်ပြဿနာတစ်ပုဒ်ဆိုလို့ highest quality အမြင့်ဆုံးဖြစ်သွားပြီဆိုရင် it became a classic တကယ်ဂန္ဓဝင်မြောက်စာပေဖြစ်သွားတယ် That's classic in literature are novels, poems, and plays that are of top quality. တကယ်ဂန္ဓဝင်မြောက်စာပေတွေမှာဆိုရင်ဝတ္ထုတွေကြပြတွေနဲ့ပြဿနာတွေဟာတကယ်ထိပ်တန်းအရေးသွေးရှိတဲ့ကဏ္ဍဝင်မြောက်စာပေတွေဖြစ်တယ် They are pleasurable to read at any time. တကယ်ချိန်တိုင်းဖတ်ပြီးမှတ်မိနေမယ့်ဟာမျိုးအချိန်တိုင်းလည်းဖတ်ချင်တယ် And they have enduring culture value. ဒီစာတွေမှာကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်တကယ်ယဉ်ကျေးမှုနဲ့ပတ်သက်တဲ့ထိန်းသိမ်းရမယ့်အချက်တွေကတန်ဖိုးတွေအများကြီးပါတယ်ဥပမာတချို့ရေးတဲ့ပြဿနာဆိုရင်10တန်းမှာသင်ရတယ်
အဲ့မှာဆိုရင်သတုံးတော်ကြီးတမာတိစတိဥပုံညာရေးတဲ့စာလေးချက်တော်သဘောကျသပင်ကဘလောက်ကောင်းလဲဆိုတမာတိလောက်ပဲရှိတယ်ဆိုသူ့သပင်ကရှိကိုမရှိတဲ့ဟာပြီးရင်စာတန်စင်မင်းထဲမှာပါလေးစီတယ်ဆိုတော့မုတ်ဆိုးတစ်ပိုင်းမိမ့်မရိုက်မုတ်ဆိုးကဘလောက်ကြမ်းတမ်းလဲဆိုတဲ့ဟာကိုဒီစူလာတုပ္ပထာနဲ့နှိုင်းထားတာအဲ့လိုစကလုံးမျိုးလေးတွေတကယ်တော့ဒီတကယ်ဂန်ဝင်မြောက်တဲ့စာပေကိုဖတ်လိုက်လို့ရှိရင်သူ့ရဲ့ကြံခဲ့တဲ့စာလုံးလေးတွေစာသားလေးတွေကကိုယ့်ရဲ့အုံနောက်ထဲမှာစွဲပြီးကြံခဲ့တယ်အဲ့ဒါကိုပါခေါ်လို့ဆိုရင်တကယ်ဂန်ဝင် top quality လို့ခေါ်တာဟုတ်ပြီနော်စာပေတိုင်းကတကယ်လို့အုံနောက်ထဲမှာကြံလေးမရှိဘူးစာကြက်လိုက်ရလို့လေခဏလေးပဲကြည့်မှာတကယ်ဆွဆွမြဲမြဲကိုမှတ်မိနေတဲ့စာဆိုလို့ရှိရင်သူ့နဲ့သူလေးတကယ်ဂန်ဝင်မြောက်စာပေဒီမှာအဲ့လိုစကားလုံးလေးပါဖတ်လိုက်တာနဲ့ကွင်းကွင်းကွက်ကွက်ကိုမြင်တယ်မှတ်မိတယ်ဒီစာလုံးလေးတွေကိုသိတယ်ဆိုတဲ့ဟာကတကယ်ကံဝင်မြောက်စာပေမှာတွေ့ရတယ်ဒီစာပေမှာကလည်းသူ့မှာကလည်းတကယ်ယဉ်ကျေးမှုနဲ့သက်ဆိုင်တဲ့တကယ်တမိုးဖြတ်နိုင်တဲ့တန်ဖိုးတွေရှိနေပါတယ်တဲ့နော် As a literate nation, ours is a literature culture, and hence we too have our own literature. Surely we must have come across such Myanmar terms as Yatu, Yakan, Pyu, Echin, Ainchin, Lese, Teta, Bole, etc., all of which are the various kind of poem of Myanmar literature. As a literate nation, the our is a literary culture. And hence we too have our own literature. Surely you must have come across such Myanmar terms as Yatu, Yakan, Pyu, Echin, Ainchin, Lese, Teta, Bole, and ကြပြအမျိုးအစားလေးတွေစာမှာသင်ခဲ့ရတယ်ဟုတ်ပြီနော်ဒါတွေကတကယ်စာပေနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာတွေပဲ all of which are the various kind of poem of Myanmar literature ဒီဟာတွေအကုန်လုံးကမြန်မာရဲ့စာပေမှာရှိတဲ့ကြပြအမျိုးအစားတွေပဲတဲ့ and of course we have prose and drama too ဒီချေတို့မှာစကားပြေနဲ့ပြဆက်ဆိုတာလည်းရှိတယ် You might have even happen to know or have heard of some prominent figures in Myanmar literature of the past given in the box below. And of course, we have prose and drama. We might even happen to know or have heard of some prominent figure. In Myanmar literature of the past given in the box below. Myanmar literature တိတ်မှာရှိခဲ့တဲ့စာရေးဆရာတွေနာမည်ကိုကြည့်ထားတယ်အနန္တသူရိယရှင်မဟာတိလဝန္တရှင်မဟာထတာရနတ်ရှင်တောင်ပြီးတဲ့ဆရာတော်လက်ဝဲတုံတရအမတ်ကြည်ကန်ရှင်ကြီးဥဝဘာသာဥကျင်ဦးလိုင်ထိတ်ကောက်တင်စလေဥပုံညလေဒီဆရာတော်ဒါတကယ်ဒီချေတို့နာမည်ကြီးခဲ့တဲ့မြန်မာတဲ့စာပေမှာရှိခဲ့တဲ့တကယ်စာရေးဆရာတွေစာအုပ်ရေးခဲ့တဲ့လူတွေတဲ့ဟုတ်ပြီနော်ဒီနာမည်လေးဒီချေတို့ကြားဖူးခဲ့တဲ့တချို့ကြပြားတွေဆိုတဲ့ကျတို့အတန်းစာတွေမှာသင်ခဲ့ပူတယ်အဲ့တော့မြန်မာမှာလည်းသူကလည်းသူ poem ရှိတယ်စကားပြေရှိတယ် drama ရှိတယ်နော်မဆလေးဥပုံညာဆိုလဲဥပုံညာကြပြားရှိမယ် lady ဆရာတော်ကြီးဆိုလဲဘုရားသားနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာတွေအများကြီးရေးခဲ့တယ်တဲ့ဟုတ်ပြီနော် so that is for the reading of the literature from that one you will understand most of the literature of English okay no so that's for the reading